Psalms 119, reading from verse 1 to 24. Babusisiwe labo labatindlela tabo timsulwa, labo labahamba ngemitsetfo yaNkulunkulu. Babusisiwe labo labagcina imiyalo yaSimakadze, bamfunisise ngayo yonkhe inhlitiyo yabo. Labo-ke abakwenti lokungakalungi, kodvwa bahamba ngetindlela takhe. Wena Simakadze usinike imiyalo yakho, wasiyala kutsi siyitfobele ngenhlonipho. Shangatsi tindlela tami tingacondza njalo ekutigcineni timiso takho. Nangingayigcina yonkhe imiyalo yakho, ngingeke ngihlazeke. Ngiyawukudvumisa ngenhlitiyo lecotfo ngesikhatsi ngifundza tehlulelo takho letilungile. Timiso takho ngiyawutilalela, ungangishiyi nakancane. Umuntfu lomusha angayigcina kanjani imphilo yakhe ihlantekile? Ngekucaphela kuhamba ngelivi lakho. Ngikufuna ngayo yonkhe inhlitiyo yami, shangatsi ngingete ngaphambuka emiyalweni yakho. Livi lakho ngililondolote enhlitiyweni yami, ngililondolote enhlitiyweni yami kuze ngingoni kuwe. Awubongwe Simakadze, ngifundzise timiso takho. Ngimemetela ngemlomo wami tonkhe tehlulelo takho letiphuma emlonyeni wakho. Ngijabulela kuhamba ngemiyalo yakho kunekutsi ngibe nebunjinga bonkhe. Ngiyawuzindla ngemiyalo yakho, emehlo ami ngingawesusi etindleleni takho. Ngiyawutfokota ngetimiso takho, ngingeke ngilikhohlwe livi lakho. Mine sisebenti sakho, ngicela ungiphatse ngebubele, kuze ngitewuphila ngekunakekela livi lakho. Vula emehlo ami kuze ngibone timangaliso letisemtsetfweni wakho. Ngisihambi lapha emhlabeni, ungangifihleli imiyalo yakho. Umphefumulo wami sewufile kulangatelela kwati imitsetfo yakho ngato tonkhe tikhatsi. Uyabatsetsisa labatidlako, bacalekisiwe labadukile emiyalweni yakho. Ngikhululwe etinhlambeni nasekungedzeleleni kwabo, ngobe imiyalo yakho ngiyigcinile. Noma emakhosi asahlangene ngami, mine sikhonti sakho ngiyawuzindla ngetimiso takho. Timfundziso takho tikujabula kwami, ngito letibeluleki bami. Akadunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele, njengoba bekunjalo ekucaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kuze kube nini nanini. Sifundo sekucala sibhale encwadzini ya First Maccabees 3, sofundza from verse 25 to 41. Then Judas and his brothers began to be feared, and terror fell on the Gentiles all around them. His fame reached the king, and the Gentiles talked of the battles of Judas. When King Antiochus heard these reports, he was greatly angered, and he sent and gathered all the forces of his kingdom, a very strong army. He opened his coffers and gave a year's pay to his forces and ordered them to be ready for any need. Then he saw that the money in the treasury was exhausted and that the revenues from the country were small because of the dissension and disaster that he had caused in the land by abolishing the laws that had existed from the earliest days. He feared that he might not have such funds, and he had before for his expenses and For the gift that he used to give more lavishly than preceding kings. He was greatly perplexed in mind. Then he determined to go to Persia and collect the revenues from those regions and raise a large fund. He left Lysias, a distinguished man of royal lineage, in charge of the king's affairs from the river Euphrates to the borders of Egypt. Lysias was also to take care of his son Antiochus until he returned. And he turned over to Lysias half of his forces and the elephants, and gave him orders about all that he wanted done. As for the residents of Judea and Jerusalem, Lysias was to send a force against them to wipe out and destroy the strength of Israel and the remnant of Jerusalem. He was to banish the memory of them from the place, settle aliens in all the territory, and distribute their land by lot. Then the king took the remaining half of his forces and left Antioch, his capital, in the 147th year. He crossed the Euphrates River and went through the upper provinces. Lysias chose Ptolemy. Lysias chose Ptolemy, son of Dorymenes, and Nicanor and Gorgias, able men among the friends of the king, and sent with them 40,000 infantry and 7,000 cavalry to go into the land of Judah and destroy it, as the king had commanded. So they set out with their entire force, and when they arrived, they encamped near Emmaus in the plain. When the traders of the region heard that, when the traders of the region heard what was said to them, they took silver and gold in immense amount and fetters, and went to the camp to get the Israelites for slaves, and forces from Syria and the land of the Philistines joined with them. Siphela lapho sifundo sekucala. Amen. Sifundo sesibili sibhale eTestamentini lelisha ngwencwadi yeSambulo sehluko sema-21 kusuka evesini lekucala kuyogcina evesini lesiphohlongo. Revelations chapter 21 from verse 1 to 8. Ngase ngibona lizulu lelisha nemhlaba lomusha, ngobe lizulu lekucala nemhlaba wekucala bese kwendlulile, nelwandle lungasekho. Ngabona likhaya lelingcwele, iJerusalema lensha, lehla liphuma ezulwini kuNkulunkulu. Lilungiswe kahle, lahlotshiswa njengamakoti ahlobele kuyawuhlangabeta umyeni wakhe emshadweni. Ngeva livi liphuma esihlalweni sebukhosi limemeta kakhulu lithi, nalo likhaya laNkulunkulu likubani. uNkulunkulu utawuhlala emkhatsini wabo, bona babe bantfu bakhe. uNkulunkulu ucobo lwakhe uyawuhlala nabo, abe nguNkulunkulu wabo. Uyakwesula tonkhe tinyembeti emehlweni abo. Sekuyawubate kufa nekulila nekukhala nebuhlungu, ngobe kwakucala sekwendlulile. Lona bekahleti esihlalweni sebukhosi watsi, Konke sengikwenta kube kuhle, konke sengikwenta kube kusha. Wachubeka watsi, Kubhale loku lengikukhulumako, ngobe kungemavi letsembekile nalacinisile. Wase utsi kimi, Sekwentekile, mine ngingu-Alfa na-Omega, sicalo nesiphetfo. Lowo lomile ngiyawumnika lilungelo lekunatsa ma lowo lowomile ngiyawumnika lilungelo lekunatsa mahhala emtfonjeni wemanti ekuphila. Lowo loncobako uyawudla lifa lato tonkhe letintfo. Mine ngiyawuba nguNkulunkulu wakhe, yena abe yindvodzana yami. Kodvwa sabelo semagwala nalabangakholwa nalabanengekako nebabulali netingwadla netiphingi nebatsakatsi nalabakhonta tithico nalabacala emanga kuyawuba lichibi lelivutsa umlilo nesibabule. Loku kufa kwesibili. Siphela lapho sifundo sesibili. Babe, siyalibonga livi lakho Alpha, siyalibonga livi lakho Omega. Livi lakho liyabongeka, Mnimandla wonke, ngoba lona letsembekile uNkulunkulu, tetsembiso takho tingiyebo tingu-amen. Babe lonemandla, Babe, sibonga uNkulunkulu wetsembekile ukuthi ubeke uNkulunkulu timiso takho Nkosi, nemitsetfo yakho uNkulunkulu, nemiyalo uNkulunkulu ukuthi siyigcine Nkosi, ngekusitsandza kwakho Nkosi. Babe uNkulunkulu onemandla, sibonga ukuthi uNkulunkulu awugcini uNkulunkulu livi lakho uNkulunkulu alikhethi bala, alikhethi muntu Nkosi, nebantfu labasha labahambelana namhla ekuseni Nkosi, ukuthi umuntu lomusha uNkulunkulu angakugcina kuhamba kwakhe uNkulunkulu nekucaphela uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu uyamupha amandla uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu ethembekile. Siyabonga Great Alpha, siyabonga Great Omega. Sibonga uNkulunkulu ukuthi namhla ekuseni uNkulunkulu sisondzele landlini yakho uNkulunkulu, kule altara lakho Nkosi, sitokukhonta Nkosi. Labanye uNkulunkulu basekhundleni tekuchumana Nkosi, sikukhonta uNkulunkulu ngani ngemandla amoya longcwele uNkulunkulu. Babe, siyaconsa uNkulunkulu ukuthi kwenta kwakho akufana kwena waboNkulunkulu, uNkulunkulu waboNkulunkulu Nkosi lenemandla. Livi lakho uNkulunkulu lona lelingajiki lambatha selikhulumile uNkulunkulu, lathi Nkosi lenemandla, wena uNkulunkulu uyawusula tinyembeti Nkosi, uyawusula uNkulunkulu tinyembeti uNkulunkulu, uyawusiniketa uNkulunkulu ithemba lelisha Nkosi, ngoba Nkosi lo mbuso lona kusiwe magwala uNkulunkulu, leli lasetshentelwa ke leli leli Nkosi. Babe lonemandla, nathi uNkulunkulu siphokophele Nkosi kubona iJerusalema lentsha Nkosi, sibalwe uNkulunkulu kubo bonke labo uNkulunkulu labayawuba ingcenye uNkulunkulu labancobako Nkosi, la uyohlala nabo uNkulunkulu. Babe, siyabonga namhla ekuseni Nkosi lenemandla ukuthi konke lokhu akusingekuthanda kwethu Nkosi, kungenxa yemsa wakho uNkulunkulu. Sibongela ngemsa wakho Nkosi ukuthi namhla ekuseni Babe uNkulunkulu usibhekele uNkulunkulu altara lase-Anglican, ukuthi uNkulunkulu kuna-Archbishop Thabo Mahobe wase-Southern Africa uNkulunkulu. Sibonga uNkulunkulu ukuthi lo buholi uNkulunkulu lobo Nkosi usibekele bona uNkulunkulu, sinemagunya Nkosi, siyakhona kutokukhona Babe lethembekile. Siyakhona uNkulunkulu lokuthi uNkulunkulu sibe nesibindi Nkosi sekuthi sinebelusi uNkulunkulu wasibekela uNkulunkulu Bishop Dazi Dlamini Nkosi nelidayosisi lakhe Nkosi lelivela seSwatini. Sibonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usihambele uNkulunkulu nalamhla Shenda parishini lethu uNkulunkulu sibekela Reverend Zuma, sibekela umfana Nkosi Babe Dlamini, sibekela Headlordship iNkosikade emalangeni uNkulunkulu onemandla, umshumayeli Babe lwethembekile, ukuthi uNkulunkulu babe belusi bethu Nkosi, thina sitimvu tedlelo takho Nkosi. Sicela uNkulunkulu namhla ekuseni ubaphathe ngemusa Nkosi, ubahlumelelise, ubaphe amandla uNkulunkulu ekuchubeka uNkulunkulu bendele umsebenzi wakho uNkulunkulu. Akusiwo melula uNkulunkulu, banema-families uNkulunkulu, kuningi lapha angabhekana nako konje Nkosi. Sibonga lithambo lakho Nkosi lokuthi usinikete uNkulunkulu baholi Nkosi, bahole uNkulunkulu kuleli laba asikhona uNkulunkulu basihole uNkulunkulu ngelivu lakho Nkosi, sakheke uNkulunkulu ngendlela ehlukahlukene. Nkulunkulu onamandla, sibonga ukuthi eveni lakaNgwane Nkulunkulu usibekele inkosi, bukhosi Ngwenyama, umbuso waseSwatini, inkosi Mswati wesithathu, wasibekela Nkulunkulu indlovukazi, wasibekela Nkulunkulu sigodlo sonke Babe lwethembekile. Sithi Nkulunkulu siyabonga Jehova, sibonga Nkulunkulu ngalabaholi laba Nkulunkulu. Siyabakhulekela Nkulunkulu nanamhla Nkulunkulu ekuseni. Sikhulekela Nkosi ukuthi Babe lonemandla ubaphe emandla Nkulunkulu. Ubaphe Nkulunkulu that capacity Nkulunkulu yekukhona Nkosi ukuhola nalive laseSwatini Nkosi. Ekhona ukuhola onke lamaSwati akulomhlaba Nkulunkulu. Ngoba uyinkosi yezihlanga Nkulunkulu. Uthi wena Nkulunkulu lonemandla uyampha emandla Nkulunkulu emakhosi Nkulunkulu onemandla ngoba wena Nkosi lethembekile uhlala njalo uNkulunkulu esihlalweni sakho senkatimulo Baba lwethembekile. Siyabakhulekela bobabe tikhulu Nkosi, sikhulekela uNkulunkulu ubuholi babo Nkosi nako onke lama chiefdoms aseveni lakaNgwane Babe lowethembekile. Sithi Nkosi ngegama likaJesu sikhulekela uNkulunkulu naye iphalamende live lakaNgwane Nkosi, sikhulekela nandunankulu His Excellency laseDlamini Nkosi. Sithi Nkosi lethembekile naye uNkulunkulu sicela umphathe ngemusa Nkosi, lelive lakaNgwane kuphakame lomjeka uNkulunkulu luholeke kahle uNkulunkulu ethembekile. Babe siyakhuleka Nkosi, sikhuleka ukuthi Nkosi nelikhekhe lakhe deputy wakhe uNkulunkulu onamandla Nkosi naye umgcine Nkosi umphathe ngemusa Babe lonamandla. Siyakhulekela uNkulunkulu bonke uNkulunkulu bo-MP Nkosi lethembekile, sikhulekele uNkulunkulu ema-ministers nawo onke Nkosi lethembekile. UNkulunkulu onamandla, siyabonga Nkosi ukuthi namhla ekuseni eveni lakaNgwane uNkulunkulu sigcinele uNkulunkulu ematiko lahlukahlukene Nkosi. Nkosi lonemandla, sicela uwagcine nawo Nkosi, ne-judiciary led by Chief Justice Bheki Maphalala Nkosi, sicela uNkulunkulu uyiphe amandla uNkulunkulu. Sibonga kubungiswa Nkosi, sibonga ukuthula eveni lakaNgwane Nkosi, sicela uNkulunkulu usandzisele kuthula Nkosi, sicela uNkulunkulu uchubeke uNkulunkulu ukuthi kube nekuvana kuleli live Nkosi, sicela ubaphe amandla uNkulunkulu basetawu-execute ama-duties Nkosi lapha enkundleni temacala Nkosi, sicela ubaphe amandla uNkulunkulu lapha enkantolo Nkosi, emajaji uNkulunkulu sicela uwaphe amandla Nkosi, bo-magistrate, babe ndaba zabantu uNkulunkulu, bonke labasemagunyeni Nkosi labatawuletha i-justice lelivela kaNgwane Nkosi, sicela ubaphe amandla uNkulunkulu Nkosi lenemandla, ngoba uNkulunkulu kuningi lababhekana nako Nkosi, leti nkantolo Nkosi nakuto tonke letindzawo leti Nkosi. Konje uNkulunkulu thina siyabanxusela uNkulunkulu, my God and my Father, ukuthi ubaphe amandla uNkulunkulu nabo bonke uNkulunkulu abasebenza levela kaNgwane, amaphoyisa, odokotela, bonesi uNkulunkulu ethembekile, ema-prison warder uNkulunkulu siyabakhulekela uNkulunkulu, namasotsha Nkosi siyabakhulekela Nkosi, bonke Nkosi abasebenzela leli vela kaNgwane Nkosi siyabakhulekela, nalaba labasebenzela tinkampani Nkosi, nalabangakawuthola umsebenzi Nkosi nabo siyabakhulekela ukuthi batawuthola Nkosi, nalabanamabhizinisi labancane Nkosi, sithi uNkulunkulu sicela ube nabo uNkulunkulu, ubasimamise Nkosi, wakhuphule Nkosi amabhizinisi abo ukuze usisive saseSwatini Nkosi sitawusimama nomnafo uphakame Nkosi. Babe nanamhla ekuseni sesiyabonga Nkosi ukuthi labanye ukuthi nange ama-exam uNkulunkulu labanye sebacedzile kwabhala, labanye basabhala Nkosi, siyabongela Nkosi ukuthi baba bakho bagcinile Nkosi, labanye njalo Nkosi abakakhoni ukucedza kubhala ama-exam Nkosi, but Nkosi sitibongela umusa wakho Nkosi ukuthi laba labakhonile Nkosi kungenxa yemusa wakho uNkulunkulu ethembekile. Babe sibonga ukuthi khona lapho uNkulunkulu lapho khona ubahambele khona uNkulunkulu emigwaqweni Nkosi wabaphephisa Nkosi enemandla, sitibonile timvula Nkosi, isibusiso sakho naso siyasibonga Babe lothembekile. Nanamhla ekuseni Nkosi sicela ube nalabo nabona nabala bagulele esibhedlela Nkosi ubaphilise Nkosi, abagulela emakhaya Nkosi, labasengcopheni uNkulunkulu yokulahlekelwa lithemba uNkulunkulu, kule age uNkulunkulu yokusibona seba-give up Nkosi enkundleni echumana Nkosi, sisi uNkulunkulu sicela bahambele nabo Nkosi, sicela ba-sustain financial uNkulunkulu, labo labasenkingeni yetimali Nkosi sicela ubahambele uNkulunkulu wethembekile. Babe lonemandla, siyakhuleka Nkosi nanange ama-festive season uNkulunkulu sicela Nkosi unyenyete ingadi yakho uNkulunkulu, unyenyete ingadi yaJesu Kristu waseNazaretha emigwaqweni Nkosi, sicela usihambele kuvala lapha phakathi. Babe siyabonga Nkosi, akukayi ngekuhlakanipha kwethu, akukayi ngetikhwepha uNkulunkulu, akuyi Nkosi futhi nangekuthi uNkulunkulu siyadeserva yini Babe, konje kungenxa yemusa wakho Nkosi. Sibonga Nkosi ukuthi wena uNkulunkulu ebuthathweni lobungcwele unguBabe Nkosi, wena uyindvodzana, umoya longcwele, sicela usinxusele imikhuleko yethu uNkulunkulu onamandla, moya ongcwele Nkosi, sicela uNkulunkulu nami umfana wakho Nkosi esetawuhamba phambili Nkosi atawushumayela live lakho Nkosi lelendlulisela uNkulunkulu kubo bonke abantu etiveni Nkosi, sicela uNkulunkulu onemandla umbusise ngoba ubusisiwe uza ngegama lenkosi. Baba, live lakho lishito Nkosi, sicela uNkulunkulu ukuthi live lakho asetalifunza Nkosi lisakhe Nkosi, uchubeke uNkulunkulu umsustain uNkulunkulu ngelihle ligama likaJesu, amen. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. What a reading.